Kecelakaan pesawat terbang kembali terjadi, kali ini di kota Fullerton, Orange County, California. Sebuah pesawat kecil menabrak atap sebuah gedung komersial Kamis siang waktu setempat. 2 orang tewas sementara 18 lainnya luka-luka. Kebakaran merusak gedung yang dilaporkan berisi mesin jahit dan stok tekstil. 10 orang masih dirawat di rumah sakit, sementara 8 orang lainnya sudah dipulangkan. Sementara itu, rekaman kamera keamanan menunjukkan ledakan api dan gumpalan asap hitam besar saat pesawat jatuh. Pesawat itu tiba-tiba menukik dari ketinggian dan miring menembus atap gedung. Pesawat jatuh di dekat bandara kota Fullerton, bandara penerbangan umum di Orange County yang berjarak sekitar 6 mil atau 10 km dari Disneyland. Bandara itu memiliki 1 landasan pacu dan 1 heliport, mengapit lingkungan perumahan dan gedung gudang komersil. I'll give you a quick briefing on the accident so far. This was airplane involved was a kit-built Vans aircraft RV-10, registration number November 8757 Romeo. It was construction was completed in 2011. It's a 4-seat, single-engine aluminum airplane, and it was based out of Fullerton Airport. So the airplane departed from runway 24 at Fullerton about 2 p.m. this afternoon, climbed straight ahead to about 900 feet, and a short time later the pilot called